a tai taktak nuntakna in a sanggam laizomte an vak kik hi. Malaysia nang khasum bangzah sang cih ken lunglut lo. Na boss ten promotion bonus bangzah hong pia cih ken lunglut lo. Ken ka lunglut pen hih lai mun tungin na khasum teng i pen, ahih kei leh na ngah na san teng pen midang gen kei ni, midang na vengte gen kei ni e. Na kinaipite gen kei ni. Na laizomte bekin hong phattuampih hiam na sum neih pen? Pawlkhatte a zawn lai-un sanggamte tawh an ne khawm thei napi-in zi le ta nei-a hong hauh pian takteh a mo uh lel maw, a zi lel maw, a sanggamte a en ngiat nawn lo ei mi sungah ka muh kiaukiau om ta hi. Joseph in a taina thupha a ngah tak ciang a laizomte nusia lo ahi. Na khasum na san simin na pianpihte phawk tawntungin, na u phawkin, na naute phawkin, na sanggamte phawk tawntungin. Hun ngah leng project thak kong lah nop hi in, Pasian thupha tawh nong it nong ngaihna uh tawh nong piak uh love gift te ken inn ka tun simin, ka nu ka pate ka ap tangtang a, ka nu ka paten zat tawm ning kei khut sung hong piak kik tak ciang, ka sanggamte i tate a ban a ban in ah, naupangte a naupang tutuak in ah, 10,000, 20,000 cin ka hawm zelzel hi. A tawpna penpen ah ko unau giat sungah ka u penpen nu, ka u Lunpiu pen pau thei lo hi. Bil ngong khat hi. Ahi zongin ka sanggamnu ka u Lunpi samin tua love gift ka ngahte sung panin ka sanggamnu a ding mohphu cin ah a pau thei lo bil ngong ka sanggamnu pen ken love gift hawm tawntung hi. Tua ka sanggamnu love gift khong ka piak zelzel pen a mu ka nu le ka pate in a kiu khat panin khitui na ta keuhkeuh a, a nute a pate i si zongin i tapa Khai in a sanggamte a pil pen mat a hai pen dong nusia kei in, i si zong lungnuam takin si lel ni ei ci a, amau na kihuau khiankhian thei mawk ahi ve. Tunin ka nu ka pate khong ka lungdamsakna tampi takte lakah khat pen bang hiam cih leh, unau sungah a hai pen sanggamnu nangawn zong love gift sum le pai ken pia tangtang hi ing. Ka sanggamnu in khatvei bek zong a kam tawh lungdam hong ci thei lo hi. Bang hang? Amah ei banga pau thei lo hi ve. Ahi hang lungdam nangawn hong ko thei lo ka sanggamnu pen sum le pai ka neih bangbang ka piakna in amah tawldamsak a, ka nu ka pate lungnuamsak hi. Tunin nang sum na ngah simin tua na sum pen inn a om na sanggamte e hong nuntakpih hiam? Na zon theih tak ciangin innkuan sung kilem loh lawh khong na om kha uh hiam? Na zi lel a, na mote khong uh lel a, na sanggamte khong en nawn lo a, sum khak nuam nawn lo bangzah na pha hiam? A tai taktak Joseph in a hauh tak ciang a sanggamte en ahi, a sanggamte en ahi. Tuni in Malaysia na tunna pen na sanggamte na etna hi ta hen. Na unaute na etzawhna hi ta hen. Na sanggamte an limzawkna hi ta hen. Na innkuanpihte i meh limzawkna hi ngiat ta hen. Joseph in a sanggamte en hi. A nihna ah, tawm gen to mengmeng ni. Joseph in a sanggamte en bek hi lo. A ciah dinga a sawl a sanggamte kiangah, amah pen Joseph laizom dana kipholak nai lo ahih manin Joseph in a sanggamte kiang bang ci dot hiam cih leh, na pa uh a dam lai hiam ci hi. Hih lai munah na pa uh dam lai hiam a cih pen Joseph in amah sanggam laizom dan khata om nai loin kumpi khata a om laitak ahih manin ah, na pa uh a dam lai hiam a cih pen i pa a dam lai hiam cih mah tawh a kibang ahi. A nihna a bang i phawk ding ka deih pen, i cih theih tak ciang, taina thupha i ngah tak ciang, i pa, i nu a phawk dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Joseph in i pa, na pa uh a dam lai hiam cih pen bang, i pa a dam lai hiam? Ka teci panna tampi tak zong za khin uh cin, tua ka gen ding pen zong na zakna zong om khin in cin. Nu khawng pa khawng khual het lo a, nu khawng pa khawng khual het lo in ah, inn tung panin ah a sawnkhia a, a sisak nangawn om ta ei mi sungah. A nu khawng khual het lo in ah, a nu i van mansak leltak khawng pen heh a thangpaih lak kei a kitom a, a unau uh a nu a galdo khawng pen i veng i kim i pam ah om ta. A nu kiangah hih inn mun nong piak kei leh mi khat 50,000 tawh cial leng na ngawng ong tan ding ahi ci-in, a nu a vau ngam khawng om in, a nute in ei kiangah hong khukdin in thunget hong cial in ah thupha i piak i mi sungah om hi ta. Sum le pai a neih uh tak ciangin i nu a dam lai hiam, i pa a dam lai hiam cih lungsim ngaihsutna nei lo a, nute pate dong a tatsia nak tam mahmah ta. Tunin khangnote na sum na ngah sim in ah zusai ansai na pai det kei laitakin i nu a dam hiam, i pa a dam hiam cih na phawk ngiungeu leteh tua in nang tampi tak hong len ding hi cih ken upna tawh pulak ngam ing. Ka nu pen cycle accident in ah amah a tuangin accident hi lo hi. Zan ei gen mah bangin ah zukham khat in ah cycle tawh a nung panin ah na phulkha ahih manin ka nu pen a taklam khut tu dong ciang nuamtakin zang thei nawn lo hi. A khut a liam zawh, ahih kei leh a kitan zawh pen kum 10 bang val ta, ahi hang a ngeina khut bang nawn lo ahih manin ah a tute nangawn a tawi nop mahmah hang tawi zo nawn lo hi. Tun amah sikhum zunkhum hong nei ahih manin ah siavuanten a khum na ne ken ci-in ka nu'n lah a khum duh mahmah in, ngaman bang duh mahmah hi. Ahi zongin tuate dawndawn le sikhum zunkhum kibelap dingin si ziau ding ahih manin siavuanten nek khuan pia lo hi. Tua ahih manin ah a khum pen ka nu'n a duh mahmah hang nek khuan ngah nawn lo ahih manin ka nu adingin sum teng tul teng za nei a, ngaman bung tul bung za lom ka leisak phial zong ka nu'n nek khuan ngah nawn lo hi. I nu i pate khawng maw, a nek zawh lai-a vak ding tah dingin, a nek zawh nawn loh ding khawng tak ciang bawng khawng sial khawng gawh pat ding hi lo. Tun ken ka nu an lim mahmah, tui lim mahmah ka piak nop hang, ka nu i tungah natna tam lua mahmah ta ahih manin ah, an a nek tak ciang buhsih pen khuttum cia zong gai nawn loin a tamzaw a nek pen kham lamah i duh loh ahi gatam vaimim khawng hi. Sa ka uanuan uh hang ka nu in duh mahmah napi hong nekpih thei nawn lo hi. Ak khawng ka gawh uh hangin ah ka nu'n hong nekpih thei nawn loin ka nu in ah ka pamvuah vaimim le ga khawng nek loh phamawh ta hi. Sa tam ne henla, a si tam ne henla, a khum tam ne leh ka nu natna pen piang pahpah mawk ahih manin ah ka nu in ah an lim lo pen ne in ko a tate in an lim pente ne hi ung. Ka piak nop mahmah hang ka nu'n ne thei nawn lo ahih manin na nu na pa'n an lim tui lim a nek zawh lai-a leh tuni-in hoih takin ah na na vak ding hi teh. A duh pen hi lo napi in ka nu'n ah kawlkaite, gate, vaimimte a nek loh phamawh ta, bang hang, a natna hang hi ta hi. Ka pa pen bawngsa a duh mahmah hi napi, bawngsa a nek tak ciangin ah a natna khang in a lungtang na thei in, zan thapa ihmu thei lo ahih manin bawngsa bang pen ka duh mahmah uh hang ka pa ka khualna uh tawh bawngsa nangawn lei ngam lo in sa dang lei zel hi uh. Bawngsa lim mahmah a mechok hong en pet in i gilkial tak ciang i nek hiathiat hang ka pa in sa peuhmah hong nekpih thei lo. Sa tampi tak sung panin bawngsa bang pen hong nekpih thei lo deuhdeuh ta hi. Ka nute ka pate tun an lim tui lim pen ken ka piak zawh zenzen hangin ka pia zo ding phial zongin amau a ne thei a, a duh banga a bak ziahziah zo dingte le thei dingte hi nawn lo, bang hang, natna hau lua ta. Nung in ah ka nu Yangon ah zato ka va kahpih tak ciangin hih a nak ah meima bawk khat hong om hi. Hih a nak ah meima bawk khat hong om ahih manin ah siavuante kiangah kilak ni ka cih leh ka kilak uh a, siavuante in a sa atkhia in, a si lakhia in Mandalay le Yangon ah hong puak in a natna pen a yipia cancer hi mawk hi. Tuni-in ah i nute khawng pen sawt hong dampih nawn het lo ding cih khawng i ngaihsut khak takteh, meima tumtawng neu khat khawng pen cancer le khanai hi khawng kicih takteh, tuni-in sum zong thei pan, sum tawmtawm nei pan, I nute tun kum 60 kim pha ta in, i neihsa, i zonsa khawng hong nekpih ding hun khawng uh pen sau lo lua e. I nute simal samal sung khawngah kensa lungno om khawng kicih takteh i lungsim bei ngaungau. Hih dante kensa le khana hi cih siavuanten hong genkhiat zawh ka nu in an hong ne zo nawn lo hi. Zingsang tawh, sun tawh, nitak tawh a mai hong gum ngiungeu mawk hi. Thapiak nading dan lampi om nawn lo. Hih bang dan natnate hong kilawh toto leh a tawpna pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah ka nu i kum ka tuat tak ciang sawtpi kum 100 bang hong dam pian la vak zo leng ut mahmah ka hi ve. Upna nei lo ci lo hi pen. Ci le sa tawh nungta ahih manin ah i khuak zong i ngaihsut kul hi ta. Tua leh ka gen nop pen bang, i nu i pate khawng in ah a duh bangbang, a deih bangbang a nek zawh lai, a sawk zawh lai-a nang le kei in vakin tah kei leng a nek zawh loh khit khawng tak cianga sabuai mai khawng i luisuk i luitong khawng pen a mawkna hi cih phawk dingin ken ka gengen zel. Na nu na pate khawng i sih khit khawng tak cianga a uhgu hoih pen khawngah a luang na sial sangin a dam lai-in delhpha hoih penah lumsak in. Joseph in hih thusim na tel ahih manin a sanggamte kiangah na pa uh a dam lai hiam a cih pen a pa phawk lua hi zen ahi ve. I pa a dam lai hiam? Sum na ngah simin, khasum na san simin, i pa i nu a dam lai hiam cih unau in kikum tangtang un. Tuni-in na nu na pate in a tawntung a leitungah hong nuntakpih ding lo hi. A thumna leitawmna ah a tai Joseph in khatna sanggamte en hi. Nihna a pa phawk hi. Thumna a bang, a sanggamte kiangah amah a kilawh khit takteh amah le amah kipholak in, bang le bang hileh sanggamte aw, i pa hong paipih un ci-in ah sam hi. Na ngai uh le. Joseph in a pa a teek mahmah pen sam in, tua laitakin Joseph pen bang na hi khin ta hiam cih leh amah pen Egypt adingin an hawmpa, makaipa, kumpipa hi khin ta. Pharaoh in ah, ahih kei leh kumpipa in ah a puantualpi silhsakin thuneihna zungbulh bulhsak khin ta. Tua khit tak ciangin Joseph in a pa teek pen sam cih pen bang a thumna ah, na taina thupha na ngah tak ciangin zong na kumpi tokhom ah na pate na nute a tutpih dingin sam ta peuh in. Nu nang tua lam na paikhia, pa nang tua lam na paikhia, ken lengla nei ding, lengla thupi nei ding, nunpa na kihemkhia ci lanlan lo dingin, na lawhcin ciang, na gualzawh ciang zong na gei-a a tu dinga a kilawm pen na nu mah hi, na pa mah hi. Sum le pai tampi na neih tak ciangin hong zekpih dinga a kilawm pen na nu mah hi, na pa mah hi. Na khasum sanza khawng gen nuam lo, na sum neihza khawng gen ngam lo, na nute kitangsapna khawng gen takte cimtak cih khawng zang ngiat lo ding. Na neihzah, na thalawhzah, na khut sungah sum omzah hong theihpih ding, hong telpih dinga kilawm pen midang hi lo hi. Na ziat na vei a tu ding pen na nu na pa mah hi cih phawk ding. Joseph in hau hi, an hawmpa hi, kumpipa puan a silh laitakin a gei a tu dingin a pa sam ahi. Tuni-in na nu na pa thupi na sakna a kiam kha ta hiam?